BJP, IPFT, CPM yakarwi Tipra Mothani bana romkha Muslim dophani lukurok. Bubagrani naharmungno eba Bubagrani Greater Tipraland sanmungno chajagwi phaidi khe chwng mangpilirok nainailaino borok Tipra Mothani adongrok kha kaham bai khe Muslim dophani lukurokno lamsokmarok. Tipra Motha ki jai! Family bwswk rok tini Tipra Motha o tamo party ni phaikha tei bwswk family phaikha? Tini to chini o Boxonogoro chini Muslim takhukrok bibinno party khai tongmani, BJP, CPM ba Congress bibinno party khaikha. Khaiwi kunu borokni asa kwrwikha. A asa kwrwini karone kunu santi sompoti kunu kisa phano mungsa phano maya 70-72 bosoro. Hinkhe aboni karonwi tabuk chwng chini bubagrano naharwino, chwng bubagrani samung tangnai rokno naharwi tei bubagrani joto chubamani bibinno dik diya naharwi nai borok tini bubagrani thani jogdan rwphaikha Tipra Motha o. Aboni bagwi ang belai belai khe hambai ma rwo borokni, bwswk poribar rwkha, bahai khe tamo wngkha, abo bong bukhukni sanai, borok srai srai khe nokno sai khwna rwano. Tini o jaga o Boxonogor tei Sonamura, Sonamurani bo kisu ongso tongo, bongni khukni norok kaham khe khwnanai. Hinkhe aboni bagwi ang belai belai kheno hambai rwsini rwi rwbaiya, onek onek dhonnobad, karon আজকে যেগুলা আমাদের মুসলিম ভাইরা আমাদের তিপ্রা মথাকে সাপোর্ট করার জন্য মনে যেভাবে, মানে, কি বলবো, মানে, এত তো আশা আকাঙ্ক্ষা নিয়ে তারা আমাদের তিপ্রা মথাতে যোগদান দেওয়ার কারণ আজকে যোগদান দিয়েছি, এর জন্য আমাদের বহুত বহুত আমাদের মনের মধ্যে কারণ অতটা খুশি, কারণ আমরা এই যেভাবে হোক আমাদের এই বক্সনগর এরিয়াতে যেমন হোক আমাদের এই বুবাগ্রাকে আমাদের এই বক্সনগর সিটটা বুবাগ্রা হাতে তুলিয়ে দিব, এটা আশা আকাঙ্ক্ষা করি যোগদান করতে। কারণ এটাই নিয়ে সারা ত্রিপুরা আমরা আশা করি, কারণ আমাদের মুসলিম ভাইরা, কারণ সত্য যখন সত্য আজকে যারা সত্য দিয়েই করেছি, কারণ সত্যতা এটা যেমন মিথ্যা যেমন না হয়, যেমন হোক আমাদের 2023-এ আমাদের তিপ্রা মথা যেমনি হোক সরকার গঠন করবই।